näin. Valavorvalori Murmigaa starttimina maas Marko Kilpää. Hasty Estonia. Palun vaikust. Ja starrivauk on kõlanud ja kuidas tuleb Peeter Kümmel Tonikidele Kalle Lassila. Igatahes tundub küll, et kedele jääb maha sünnipäevalaps, ei jõua siin võitu võtta. Aga tundub number 11, number 11, Kalle Lassila is the winner of the semifinal ja nüüd panevad küll mehed.